Biswa Hindu Parishad Bajrang Dal Bokajan District Committee atum chepatir piponsi kedamtang Vosik niphai 12 arni anerlo porphai 12 ra minute 50 apor malom Bokajan SDO Civil asai hem athengno along ok chumpran atum amephi kekai abirta longpon. Birta kehumri ponlong ateng ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Jammu and Kashmir along hele ke-ot Pakistan ok chumpran asong atum pen ihum abas aphan tengkhengdunsi osomar lapen so-arlo atum penpen bang 9 atum adim along amat apran damjuilo lapen bang 33 atum abangke areng ahu soponlo. Labangso aputhak detpi angkang along tame kachesongpon ason thakthaksi Bokajan aro Biswa Hindu Parishad Bajrang Dal atum sodak pen chesongponlo lapen pinremponlo. Lasi laso ketengkheng along adai kedovek Pakistan ok chumpran asong atum aphan prapjin pen nep ingnangponsi sodak akangsai padovek nangji. Kali pulote kevangji arni ansose kachesong akengkam padoponthuji. Lapen apran kedam atum aphan sorkar pen inutnut ahemtun atum aphan tangka lakh 20 pinangji. Jongbon sinang bangso honi kephonangkok lake pilgrims pen Shiv Khori Cave, Katra, Jammu and Kashmir Mata Vaishno Devi amondir kedambom ahutsi bangso alam ke nangdolo. Laso aputhak BHPBD Bokajan District Committee chunbang Sobut Dey pen pherangke angno ningjepon. আমাৰ যি জম্মু কাটৰাত মন্দিৰত যি আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত, হয়। যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে, আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি নিন্দা কৰিছোঁ। এনেকা নহ'ব লাগে। যদি এনেকা আগামী যদি হয়, আমি চুপচাপ নবহোঁ। হা, চুপচাপ নবহোঁ, আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা হৈছে। পুতলা যে জ্বলাইছে, কাৰ হয়? পুতলা terrorist. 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 আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি একটা মেমৰেণ্ডাম দিম। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, প্ৰত্যেক জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে। এইটো বজৰং দল, হিন্দু পৰিষদ বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, সেইকাৰণে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.